p'unchay kachun llapallaykichiswan ñaña turaykuna, noqapis kunan horaschata riki taririkushani kay provincia de Anta llaqtaypi riki noqapis taririkuni, ch'akillamantaya noqapis hamushani kay ñañachanchis Liz paypa preparasqan allin makinwan kaypi a ver hamushani noqapis ch'akiymanta rantirukushani riki aqhachata ultin qhawariya fresachayuq ultinchayuqta kaypi tumarukunanchis a ver ch'allarukusunchis pacha tierra apu tierra pacha tierra pachamama qampatapi imaymana ruwana nispa maniki riki a ver pruebayros llapallaykiswan. Sumaq ñaña kasqa aqhachanchis. Kay q'illu aqhachanchispas kashanmi. Wiña sara wiñapu chamanta ruwasqa kay q'illu aqhachanchispas llapallaykichispaq. Kaypi kashan cervezachanchispas, kaypi kashan gasochanchispas llapallaykichispaq. Queridos seguidores, ñañachaykichis Mari Carmen Gutiérrez para cantarles canciones de ayer, de hoy y siempre, siempre en quechua. Gracias.